Tormenta. Storm. Storm. Viene una gran tormenta. A big storm is coming. Inundación. Flood. Flood. La inundación dañó la casa. The flood damaged the house. Huracán. Hurricane. Hurricane. Debemos prepararnos para el huracán. We must prepare for the hurricane. Tornado. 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 Busca refugio del tornado. Seek shelter from the tornado. Kit de emergencia. Emergency kit. Emergency kit. ¿Tienes un kit de emergencia? Do you have an emergency kit? Linterna. Flashlight. Flashlight. Mantén una linterna cerca. Keep a flashlight nearby. Botiquín de primeros auxilios. First aid kit. First aid kit. Revisa el botiquín de primeros auxilios. Check the first aid kit. Evacuación. Evacuation. Evacuation. La orden de evacuación está activa. The evacuation order is active. Refugio. Shelter. Shelter. Ve al refugio más cercano. Go to the nearest shelter. Alerta. Warning. Warning. Escucha la alerta meteorológica. Listen to the weather warning. Corte de energía. Power outage. Power outage. Prepárate para un corte de energía. Prepare for a power outage. Baterías. Batteries. Batteries. Compra baterías extra. Buy extra batteries. Agua potable. Drinking water. Drinking water. Almacena suficiente agua potable. Store enough drinking water. Comida no perecedera. Non-perishable food. Non-perishable food. Compra alimentos no perecederos. Buy non-perishable food items. Radio. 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 Usa una radio a pilas. Use a battery-powered radio. Mantenerse informado. To stay informed. To stay informed. Es importante mantenerse informado. It is important to stay informed. Evacuar. To evacuate. To evacuate. Necesitamos evacuar ahora. We need to evacuate now. Buscar refugio. To seek cover. To seek cover. Debes buscar refugio inmediatamente. You must seek cover immediately. Vientos fuertes. High winds. High winds. Ten cuidado con los vientos fuertes. Watch out for high winds. Lluvia intensa. Heavy rain. Heavy rain. Espera lluvia intensa esta noche.
Expect heavy rain tonight. Plan de seguridad. Safety plan. Safety plan. ¿Tu familia tiene un plan de seguridad? Does your family have a safety plan? Contacto de emergencia. Emergency contact. Emergency contact. Llama a tu contacto de emergencia. Call your emergency contact. Desenchufar. To unplug. To unplug. Desenchufa todos los aparatos electrónicos. Unplug all electronic devices. Sótano. Basement. Basement. Ve al sótano por seguridad. Go to the basement for safety. Ventana. Window. Window. Aléjate de la ventana. Stay away from the window. Cerrar con llave. To lock. To lock. Asegúrate de cerrar las puertas con llave. Make sure to lock the doors. Suministros. Supplies. Supplies. Reúne tus suministros de emergencia. Gather your emergency supplies. Seguir instrucciones. To follow instructions. To follow instructions. Por favor, sigue las instrucciones. Please follow the instructions. Autoridades locales. Local authorities. Local authorities. Escucha a las autoridades locales. Listen to the local authorities. Mantener la calma. Stay calm. Stay calm. Es vital mantener la calma. It is vital to stay calm.